loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 8 tarík Me 2024 budbar. Arkanor tamam nosoli asoli Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imandarir sáñte ektelaf goró, bicí bicí goró, mozbutor sáñte goró, lekin munafekot honikka no goijjó. Kiyólla ektelaf fora-leká buzé de, lidar maincé goré de, hándani maincé goré de, munafekot goré de, buzdil maincé, botnosili maincé, ar beimani maincé. Motolob, uggúa koumor bútore, somajor bútore imandarir sáñte ektelaf óon mani sóigan aiyón, mogor beimani gorón, guñça koum borbad toba ói zongói. Alhamdulillah, goto hoddin óiye de Rohingyar somajor bútoror fottí tobkar maincór zubanot holomor mazé ekkán asór dahá zadde, ittifakor, ziyán ehón ehón Arkanor mazé asé de Rohingya ókkolor uore jenosaid uán Bormar zalem hókumote gorí félaiye, ehón zalem Moge, Mog bagiye jenosaid 2, dui lomboror jenosaid gorédde híyan Rohingyar somajor bútore fottí tobkar maincór nozoror mazé dehá zar. Kiyólla gelde 8 bosór lóti óiye Rohingya zati ezzon arezzon loi, ek parti arek parti loiyaré ektelafottú cúru óiyaré beimanit munafekit foóñicílam boi onora añára beggúlun. Ehón alhamdulillah beggúlunottú yián somajot buzónot aiyédde dahá zar, ziyánore zoldi ekzone arekzonore barái loi, sirif barái lonor foóila kodom óiye de maf gorí don. Ek parti arek partire maf gorí don, ekzone arekzonore maf gorí don, fottí tobkar parti, fottí tobkar maincé. Yiánor mazé sirif nizor hástire ekkíni gorí kurbani donor mazé duniyai aherot diniyano hásil óibo, Arkano hásil óibo, Rohingya zatir koumi hóko hásil óibo, yiáno nozorot aiyér. Hétolla tuáñttu tuáñr cóuk fura óibolla tuáñttu wokto nái de óile buzí logói de, Allaye tuáñre kobul goijjé, tuáñr bála zindigi cúru óiye. Motolob, aijja bicí bosór lótiyaré nizor cóuk fura óibolla, nizor moksód fura óibolla, nize kúci faibólla bóliyaré nizoré kurbani di félaiyé, kessú hásil no, ziín accíl ín hótom ói giyé goi. Sirif arekzonoré razi rakíbolla, arekzonor faidalla, arekzonor kúcilla nize borbad ói giyé goi, yiánottú Mog Borma ducmone faida hásil goijjé. Arkanor bútore háilla adda aijjar hóbor óiye de, goto háilla Mongdur uttore arek cófarattú cúru goríyaré ekkuare Mondur thoónot baijjé goi Háiyang Hálir hál foijjonto. Yíantu hoyekkán fara ziín ehón ehón kessú kessú Rohingya ókkol accíl de éçe, yíanot ekka bicí accíl. Ehón Mog Bormaye yíanoré nozor diyaré ek dinor mazé begór betor gorí félaiyé. Goto háilla zalem Mog bagi ehón hás gorí Mondu Busidongor mazé Bormar hókumot loi eddá hottú zani ducmon ói giyé goi. Yar age tará gelde 70-80 bosór lótiyaré afosor mazé ek zati ek dórmo bái bái tágileyó ehón ítarar laralari diti diti endilla noubotot aiyaré foóñiccé goi de, zeén niki Arkanottú Moge Borma hótom gorónor larái loçér. Arkanottú Mog hótom gorónor larái Bormar hókumote loçér. Afosor mazé Rohingya zatir uore tamam zulum kotol am beggúlun ói zargói. Motolob, uggúa Rohingyare ekkán hát Bormar hókumote dóijje, arekkán hát Mog bagi zaleme dóijje. Siri zargói mazottú, thanat táikke tou foijjonto e hálot. Goto háilla dinot óiye de larair mazé hoyekkán farat loinca fori gór fuijjé de héçe, Bokcú fara, Doliya fara, Boilla fara, Acikka fara, takriban 25 cánor uore milaiyaré gór fuijjé de yían ehón lóti hóbor faa giyé. Ar fañs zon foijjonto Rohingya ókkol ziín honó honó mikká baza nái, sirif laráittú basibólla góttu niyoliyaré dádde thaimor mazé ottú maijjé dé loincar zoriya mara giyé dé yíano hóbor faa giyé. Yárbaade ehóno hon farattú hozon mara giyé ar honnúa honnúa mara giyé yían pakka goríyaré loi nofarér, manúic ókkol dhoore nozar ar mara iín bile nále óigiyé goi. Híinoré talac goríbolla honíkkor hímmote noder, kiyólla zaga zaga ehóno Mog bagi góilla asé híanor dhore. Yárbaade goto raitta lagatar bodda bodda tuf ókkol ar dhoóñr dhoóñr loinca ókkol marat accíl, hoóikka marer, hoçé marer yían honó thíkana nái. Kessú Sekkáñgottu marer, ar kessú Mog bagi ókkol ziyó ziyó zaiyaré sáhara loiyé híyanottu marer. Endila hálotor mazé accíl goto foóru lotiyaré lagatar e hálotot. Yárbaade aijja dinor mazé ekkána goríyaré thánda asé hén hoiyó elakar report faa giyé. Yárbaade dusára hóbor óilde aijja bínnar thaimor mazé Busidongor lamar hissát asé dé Aliyong Baggúna elakar mazé bicí bári Mog bagir dhái uggúa raitta loti farar mazé zaiyaré góille goi, ziínot Ruáingga ókkol bicí bicí accíl. Góli baade hítara maincóre loi thanathani diyé, tuáñra zaga yían háli do, añára tuáñrare lizaiyúm boi sef zagar mazé, zaga yíanor mazé añáráttu larái gorá foribó hén hoiyaré zobordosti manúic ókkolóre farattú niyalaibár becá-becí kucíc goijjé. Yárbaade farar mazé dhoóñr dhoóñr gañt ókkol kura ar oinno oinno pozícon ókkol luwa, iín dekíyaré Ruáingga ókkoló becá-becí dhórai giyé goi. Ar ehón foijjonto hé elakat asé dé Ruáingga ókkol becá-becí dhórot, hóufot ar musibotor mazé asé dé yíano report faa giyé. Yár age goto háilla hé elakar atrafor mazé Mog bagi adde militari hókumotor dormiyanor mazé bári larái óil, ze larair mazé bicí bicí Mog bagi ókkol mara háiye. Yárbaade hodún zinda yó Mog bagi ókkol hókumotor hátot dóra háiye dé yíano report mutabek zana giyé, ziyánor zoriya Ruáinggar farat aiyaré aijja bári zulúm ibá cúru gorí diyé bóliyaré yó elakar reportottú zana giyé. Yárbaade goto háilla lotiyaré Haindafara Musugirir thémmaré Mog bagiye maribó buli hoiyaré zaga zaga elot gorí diyé. Yíanor toiyari loiyaré becá-becí thoónor atrafor mazé yó Mog bagi ókkol aiyér hoi hóbor faa giyé. Ar Mog bagir planor mazé honó zagar mazé ítara Bormar hókumot loi loçíbolla, larái goríbolla, zodi taráttu erada óiye dé óile zaga híanottú age bari Mog ókkolóre hóthai fele, ziín hás gorí Mogor femili ókkol asé hítararé. Yárbaade Ruáinggar atrafor farat zaiyaré ziín tamám zulúm beggúlun goré. Endila moksód yíanor mazé hoyekkán foijjonto tarár target asé. Héçe bútore foóila cúrur mazé Ruáingga mara zon, ar Ruáingga ókkol begór betor ói zongói, gór-duar furi zongói, ar Ruáinggar ziín don-doulot góror mazé accíl, iínoré beggúlun lutmat gorí lizaiyé faron. Zendilla Aijjafara, Boillafara, Boiccúfara, Háiyong Háli, Acíkkafara, Háirfara, Arobcáfara, fara híinor manúic ókkol laráittú basibólla oinno mikká zaiyaré sáhara loiyé goi dé thaimor mazé ratiya góliyaré lutmat goríyaré ligiyé dé yíano hóbor faa giyé. Fúañti fúañti ehón fara híinot kessú manúic ókkol wafes gólor goi, héçe bútore Mog bagiye ze farat góilto hoó, hé farar mazé góli faredde, ar ze farar mazé góilto nodé, fara híinot ehóno góli nofaredde yíano hóbor faa giyé. Héçe bútore Acíkkafara ziyánor mazé Mog bagi ókkol larair mazé bári mara giyé. Yárbaade hóbor óiye dé ehón hás gorí Mongdu Bustangor mazé zobordosti Ruáingga ókkolóre thaniyaré ek dhákottú Mog bagiye tarár sáñt dibolla, tarár bagit gólibolla bóliyaré mojbur goríyaré fottí farattú jowan ókkol dóri dóri nizar goi. Ar ek dhákottú Bormar zalem hókumote goto háilla yó Busidongor thoónottú Athaka Tai Nair estudent ókkol bicí bicí dóriyaré theramor mazé, themar mazé ligiyé goi dé yíano hóbor faa giyé. Bormar hókumot adde Mog bagiye larair dhál hísafe Ruáinggar jowan ókkolóre estemal goríbolla lagatar kucícot asé dé yíano zana giyé. Hétolla munafekor hámdorodi ducmonor toluwar bondukottú aró bicí tez mozbut. Hétolla tuáñr amol, tuáñr adob, tuáñr akhlak, iín tuáñr pehecán, noóile ekkán namor mazé házar házar manúic asé. Motlob, nam loi forók noó, ham loi forók dé. Hétolla ducmonor loiyaré tuñí sula goró, ittifak goró, yían apna zagat sóhi. Tuáñr fáidalla, tuñí kamiyab óibolla, tuñí ducmonottú nejat faibolla. Mogor tuáñttú húñc tákiti honó ottór mazé wuán nogoríba, ducmonor fúañti asé dé tuáñr manúic, tuáñr zat, tuáñr koum, híbar loiyaré honódin sula nogoríba, ittifak nogoríba, kiyólla ducmonor ducmoni hóttok, ziyánolla ducmoni óiye, yían fúrai giyé dé óile ducmoni hótom, mogor begairot, jahel, munafek boni ducmonor sáñt dóiyar ducmoni honódin nofúra. Funoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.